Shalom, teman-teman remaja. Ya, perkenalkan, nama saya Stephen Tobing. Nama saya Melanie Manik. Saya Stephanie Naibaho selaku Panitia Natal Remaja. Dan saya Angelica Simanjuntak selaku remaja HKBP Serpong. Natal remaja sudah semakin dekat nih, teman-teman. Kira-kira apa ya kegiatan pranatal kita tahun ini? Kegiatan pranatal kita tahun ini adalah kunjungan kasih. Akan ada pengumpulan dana dan pengumpulan sembako. Pengumpulan dana akan kita laksanakan pada tanggal 6 sampai dengan 25 November 2022. Dan pengumpulan sembako akan dilaksanakan pada 19 dan 20 November 2022. Pengumpulan dana bisa dikirimkan melalui nomor berikut ini. Kami mengajak remaja-remaja untuk ikut serta mengambil bagian dalam kegiatan pranatal tahun ini. Dan kami mohon bantuan amang inang untuk mengajak anak remajanya ikut serta dalam kegiatan Natal. Mari kita berbagi kasih dengan kegiatan ini. Tuhan Yesus memberkati. Bye. Shalom, teman-teman remaja. Ya, perkenalkan, nama saya Stephen Tobing. Nama saya Melanie Manik. Saya Stephanie Naibaho selaku Panitia Natal Remaja. Dan saya Angelica Simanjuntak selaku remaja HKBP Serpong. Natal remaja sudah semakin dekat nih, teman-teman. Kira-kira apa ya kegiatan pranatal kita tahun ini? Kegiatan pranatal kita tahun ini adalah kunjungan kasih. Akan ada pengumpulan dana dan pengumpulan sembako. Pengumpulan dana akan kita laksanakan pada tanggal 6 sampai dengan 25 November 2022. Dan pengumpulan sembako akan dilaksanakan pada 19 dan 20 November 2022. Pengumpulan dana bisa dikirimkan melalui nomor berikut ini. Kami mengajak remaja-remaja untuk ikut serta mengambil bagian dalam kegiatan pranatal tahun ini. Dan kami mohon bantuan amang inang untuk mengajak anak remajanya ikut serta dalam kegiatan Natal. Mari kita berbagi kasih dengan kegiatan ini. Tuhan Yesus memberkati. Bye. Horas amang inang dan dongan-dongan sekolah minggu. Kakak dan abang guru sekolah minggu mengajarkan tentang teladan Tuhan Yesus. yaitu mengasihi sesama manusia dan semua ciptaan-Nya loh. Karena mengasihi Yesus sama dengan mengasihi semua yang dikasihi Yesus. Nah, tahun ini seksi sekolah minggu akan mengadakan acara berbagi kasih dengan satu, teman-teman di rumah singgah Tanah Tinggi. Dua, teman-teman di House of Love Samosir. Tiga, teman-teman sekolah minggu di Pulau Rupat. Empat, teman-teman HKBP Serpong. Lima, ciptaan Tuhan di Pejaten Animal Shelter. Sumbangan dapat diberikan berupa satu, uang tunai. Dua, sembako berupa beras, minyak goreng, dan gula. Pengumpulan donasi berupa uang tunai dan sembako akan dilaksanakan tanggal 13, 20, 27 November dan 4 Desember 2022. Setelah ibadah pukul 6, 8, dan 10.30 WIB. Untuk mendukung penggalangan dana setelah ibadah jam 8 WIB, akan ditampilkan marching band dan vokal grup sekolah minggu loh. Uang tunai juga dapat ditransfer ke rekening bendahara sekolah minggu HKBP Serpong di nomor Matius 25 ayat 40 tertulis, Dan raja itu menjawab mereka, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Semangat berbagi, semangat berbagi, Amang Inang dan teman-teman. Bye. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, tapungka ma parmingguonta, tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 392, ayat 1 sahat 3, Sai Pasiat Tuhan Jesus. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Parangehon hamu ma na tama di Tuhan i, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhitehite saluhut ulaonna na denggan. Oloi hamu ma Jahowa marhitehite las ni roha. Ro be ma hamu tu jolona marhitehite olopolop. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, sai lehon ma tu hami roha na togu, na badia, pingkiran na denggan dohot roha na ringgas, pasauthon ulaon na denggan. Sai lehon dame tu hami, asa sonang hami mangolu di bagasan pangondim. Sai marsigantung tu hatam ma hami maradophon saluhut musunami. Sai ramoti jala pargogoi ma hami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tapuji ma Tuhanta, sian Buku Ende nomor 701, ayat 1 dohot 3. Tu Ho do ahu marpadan. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik na parjolo sahat tu patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tonga on. Ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohononmu goar ni Debata, ia anggo so ture dalanna. Ai hona uhum do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ulaonmuna saulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradian ni Jahowa Debata do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinomparmu sude, ro di isi ni huta ni halak pe na mangambati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i, maradian do Ibana di ari papituhon i, dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i, jala diparbadiai. Beha do patik ni Debata ringot tu patik i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. Antong, rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata, laho mangulahon patik i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 417, ayat 2 sahat 3. Rade situtu haluaon. Tatopoti ma dosanta na godang i, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala Amanami, hujou hami do goarmu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami, sai marasi ni roha ma Ho mida hami on. O Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi ma roham di hami, sai patongtong ma di hami roha hamauliateon tu Ho. O Tondi Porbadia, pangampul di na marsak roha, pamalum ma saluhut na bernit pinahen ni dosanami. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami, sai tangihon ma hami. Ho ale Debata, Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ai ndang adong imbar ni i, alai saluhut do pardosa jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata. Alai angka na gabe pintor, binahen ni basabasa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusion na marhitehite Kristus Jesus i, na pinajongjong ni Debata, bahen habangsa parasian marhitehite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 755, ayat 1 dohot 3. Haposan Ho Tuhan. Tatangihon ma hata ni Debata, turpuk epistel di ari Minggu on. Epistel di Minggu on, i ma sian Psalmen 145 ayat 17 sahat tu ayat 21. Marsoringsoring ma hita manjaha, hami ma parjolo manjaha ayat 17, dung i diihuthon ruas ma. Na bonar do Jahowa di saluhut angka dalanna, jala basa di bagasan saluhut jadijadianna i. Donok do Jahowa di sude angka na manjou Ibana, tongon tahe di sude angka na manjou Ibana di bagasan hasintongan. Ibana mambahen lomo ni roha ni angka na manghabiari Ibana, Jala dibege do angguk nasida i, jala dipalua do nasida. Jahowa do pangondingan ni sude angka na mangkaholongi Ibana, jala disiaphon do sude angka parjahat. Ayat 21, rap ma hita. Ingkon baritahonon ni pamanganku do pujipujian di Jahowa, jala nasa sibuk mamuji goarna na badia i ro di salelenglelengna. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 403 ayat 1 dohot 2. Pos rohangku di Tuhanku. Pos rohangku di Tuhanku, ndang tarpatar hirimanku. On do tongtong tangiangku, tu lambungmu amang, lobi pos do rohangki, sai patulushon na i, boanonna ahu tusi. Huhilala ganup ari, paniop na di ahu. Sai tong dipasarisari, naeng badia rohangkon, naeng lam tu tinggilna i, ringgit partondionni, laho mambahen lamona i. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i. I ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung di tano. Na mangolu di ari patoluhon. Na manaek tu surgo, laho hundul di siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tatangihon ma tingting di Minggu sadari on, dohot tangiang pangondianon. Parhalado HKBP Serpong, pasahathon selamat ari Minggu jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro dohot na patupahon parmingguon di bagasta ganup marsadasada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado, selamat ulang tahun tu ruas ni huria na marulang tahun, ari hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon di Minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Goar ni Mingguta i ma Minggu 21 dung Trinitatis. Minggu on, 6 November 2022, masuk ma hita tu Minggu 21 dung Trinitatis. Trinitatis na marlapatan hasitolusadaan ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Topik ni Mingguta i ma marsihohot di bagasan poda ni Jesus Kristus. Berdiri teguh dalam ajaran Jesus Kristus. Ruas na imbaru. Mamungka sadari on, Minggu 6 November 2022, Nunga dijalo gabe ruas i ma Nesli Masmori Tumanggor, nomor register 1126. Pinda sian Gereja Sidang Jemaat Allah atau GSJA. Alamat Jalan Cempaka Blok BA 64, Perum Pondok Jagung, Serpong Utara, Kota Tangerang Selatan, masuk WIK Jerusalem. Ripe na imbaru. Ripe na imbaru di HKBP Serpong i ma keluarga Beni Fernando Purba, Inang Bela Setiawati, nomor register 1058. Alamat Puri Kartika Baru, Blok G6, nomor 17, Kelurahan Tajur, Kecamatan Ciledug, Kota Tangerang, masuk WIT Betlehem. Ruas na pinda. Mamungka sadari on, Minggu 6 November 2022, keluarga Henry Herbert Hamonangan Siregar, Inang Januari Sartika Nadapdap, nomor register 877, WIK Ebenezer. Ndang be tarsurat nasida gabe ruas di HKBP Serpong. Ala nunga pinda nasida tu HKBP Betel, Tanjung Selamat, Resort Padang Bulan, Distrik 10 Medan Aceh. Pos Parmingguon Bintaro, marminggu di Ruko Maleo. Sadari on, Minggu 6 November 2022, pukul 9.00 WIB, Pos Parmingguon Bintaro mamungka parmingguon di Ruko Maleo, Jalan Maleo Raya, Blok G4, naung disewa nasida gabe inganan parmingguon. Parmingguon on diuluhon Pendeta Hotma Pasaribu. Koor Ama HKBP Serpong parsidohot do di parmingguon on, patubegehon pamujion tu Tuhanta. Partangiangan panimpuli. Di ari Kamis 17 November 2022, pukul 20.00 WIB, maringanan di Gereja HKBP Serpong, dipatupa do kebaktian partangiangan panimpuli rap sude WIK dohot kategorial. Partangiangan on laos manandai nunga marujung partangiangan WIK dohot sermon kategorial taon on di garejanta. Gereja manosoi sude ruas asa parsidohot di partangiangan kebaktian on. Rapot huria. Selasa 1 November 2022, nunga manotophon rapot huria laho mangarangrangi rencana program dan anggaran belanja HKBP Serpong taon 2023. Dipatupa di ari Selasa dohot Rabu, 13 sahat tu 14 Desember 2022 pukul 20.00 WIB. Hatorangan na mumampit boi ma tajaha di tingting naung disagihon. Pangkobasion partangiangan WIK. Parhalado manosoi sude ruas di huria di ganup WIK asa dihaburjuhon mandohoti partangiangan WIK. Songon on ma hatontuan partingkian ni partangiangan di ganup WIK na dipungka pukul 20.00 WIB. Ari Rabu 9 November 2022, WIK Betani, tatap muka di gereja, laos acara pangapulion na manjabui Sintua Kimron Manik, Inang Mercy Panjaitan. Dua, Charles Manik, Inang Tio Rugun Situmorang. Rabu 9 November 2022, WIK Galilea, tatap muka di bagas ni keluarga Nursalam Nainggolan boru Lumban Gaol. Kamis 10 November 2022, WIK Betlehem, tatap muka di gereja. Kamis 10 November 2022, WIK Kanaan, daring marhite Zoom. Kamis 10 November 2022, WIK Sion, daring marhite Zoom. Persembahan tumba dan pujian di sekolah minggu. Sekolah minggu naeng patupa persembahan pujian dohot tumba di alaman ni sekolah minggu di ari Minggu 13 November 2022. Dung simpul parmingguon pukul 8.00 WIB, ulaon on dipatupa laho papungu dana tu bakti sosial Natal sekolah minggu. Hombar tusi di ari Minggu 13 November 2022, asa sude ruas na mandohoti parmingguon pukul 8.00 WIB, Boi ma parahon sude angka petunjuk ni petugas keamanan dohot parkir, asa denggan mardalan arus masuk di angka kendaraan di parmingguon pukul 10.30 WIB. Joujou parsidohot manupaki renovasi gedung Nommensen Christian Center di Sipaholon. Domu tu na patulushon visi HKBP gabe pasupasu tu sandok portibi on, HKBP Serpong patuduhon ulaon di renovasi gedung Nommensen Christian Center di Sipaholon. Rencana anggaran godangna 250 juta rupiah. Domu tusi, di ganup parmingguon 13 November 2022, tapatupa do dua hali pelean. Pelean parjolo andorang jamita, i ma pelean tu huria dohot pusat, pelean paduahon dung jamita, i ma pelean tu pangurupion renovasi NCC. Ulaon kegiatan na jala naeng dipatupa. Donor darah bekerja sama dohot PMI Kota Tangerang Selatan di ari Minggu 6 November 2022, pukul 9 sahat tu pukul 12.00 WIB. Ulaon pranatal dohot Natal remaja HKBP Serpong dipatupa mamungka 6 November ro di 10 Desember 2022. Berbagi kasih sekolah minggu dipatupa mamungka 13 November 2022 sahat ro di 11 Desember 2022. Natal seksi ama dipatupa 3 Desember 2022, pukul 18 sahat 20.00 WIB. Dipatupa do bakti sosial tu bencana Tapanuli dohot gotong royong aiashon di gerejanta di rangkaian ulaon Natal seksi ama. Hatorangan ulaon na umpit boi ma tajaha di tingting naung disagihon marhite WA group. Lomba paduan suara rohani keroncong. Di hari Selasa, 8 November 2022, pukul 9 sahat tu pukul 16 WIB, HKBP Serpong naeng gabe tuan rumah lomba paduan suara rohani keroncong HKBP Distrik 21 Banten, na nidohotan ni parompuan resort-resort na adong di lingkungan Distrik 21 Banten. Tema ni kegiatan on i ma, Nyanyikanlah bagi Tuhan nyanyian baru. Pujilah Dia dalam jemaat orang-orang saleh. Subtema, melalui kegiatan lomba paduan suara keroncong, perempuan HKBP Distrik 21 Banten terpanggil bersama memuji Tuhan dalam kasih. Taboan ma di bagasan tangiangta asa denggan mardalan jala pamarture acara on. Songon i ma suara ni tingting di mingguanta sadari on, hatorangan na lobi ampit angka sude ulaon boi ma tajaha tingting na tarsurat. Jala tingting parhepengon boi ma tajaha di laporan parhepengon naung disagihon tu hita marhite WA group di ganup WIB. Martangiang ma hita. Ale Amanami na marhabangso di banua ginjang, puji-pujian dohot hasangapon mardongan mauliate hupasahat hami tu jolom, di siala asi ni roham mandongani hami umbahen ro hami nuaeng tu jolom. Mangido hami tu jolom, asa Ho ma Tuhan mamasu-masu sude program huria HKBP Resort Serpong, asa mardalan denggan boan sangap di goarmu. I ma ale Tuhan rencana rapot huria tahunan, partangiangan panipuli rapat sude WIB dohot kategorial, ruas na imbaru, ruas na pinda, ripe na imbaru, persembahan tumba dohot pujian sekolah minggu, dohot na asing dope, asa mardalan denggan bahen sangap di goarmu. On pe Tuhan, Ho ma na mamasu-masu sude warga negara Indonesia, dohot pemerintah Indonesia, asa tulus renta sude mangulahon angka siulaonna, asa dapot bonar dohot mamora hami bangso Indonesia on. Tongkin nai mambege hatam ma hami, i ma jamita sian naposom, pasu-pasu hami sude asa diantusi hami sude hatam, asa boi hami mangulahon sude hatami Tuhan. Mauliate ma Tuhan, sesa ma dosanami na hubahen hami saleleng on, asa tama hami manjalo pasupasu na nilehonMi tu hami. Mauliate ma Tuhan, mangasahon goarMi, AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amin. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 697, ayat 1 sampe dohot 3. Molo Ho do huihuthon. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, hata ni Debata tu hita di bagasan tingki on di Minggu 21 dung Trinitatis, i ma dienet sian kitab 2 Tesalonik. 2 Tesalonik bindu 2, mamungka ma i sian ayat 13, mangujungi ma sahat tu ayat 17. Marsingkat soring ma hita manjahonsa. Songon on ma didok: Alai na tama do hami tongtong mandok mauliate tu Debata marningot hamu, ale angka dongan na hinaholongan ni Tuhan i. Ala dipillit Debata hamu sian mulana, asa saut hamu malua, i ma marhite sian Tondi na pabadiahon dohot haporseaon di hasintongan. Antong, ale angka dongan, hot ma hamu jongjong, jala marsitiopan ma hamu tu angka poda na huajarhon hami tu hamu, marhite sian hata nang surat pe. Ibana ma mangapuli jala pahothon rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata na denggan. Songon i ma sahatna. Hujaon ma muse, angka amang dohot inang, marhite bahasa Indonesia. Tapaihut-ihut ma di bagasan rohanta be. Beginilah firman Tuhan dipilih untuk diselamatkan. Akan tetapi kami harus selalu mengucap syukur kepada Allah karena kamu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Sebab Allah dari mulanya telah memilih kamu untuk diselamatkan dalam Roh yang menguduskan kamu, dan dalam kebenaran yang kamu percayai. Untuk itulah Ia telah memanggil kamu oleh Injil yang kami beritakan, sehingga kamu boleh memperoleh kemuliaan Yesus Kristus Tuhan kita. Sebab itu, berdirilah teguh dan berpeganglah pada ajaran-ajaran yang kamu terima dari kami, baik secara lisan maupun secara tertulis. Dan Ia, Tuhan kita Yesus Kristus, dan Allah Bapa kita, yang dalam kasih karunia-Nya telah mengasihi kita, dan yang telah menganugerahkan penghiburan abadi dan pengharapan baik kepada kita, kiranya menghibur dan menguatkan hatimu dalam pekerjaan dan perkataan yang baik. Demikianlah pembacaan firman Tuhan. Berdiri teguh dalam ajaran Yesus Kristus, selayaknya orang yang dipilih Allah. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, menjadi orang yang dipilih untuk mendapatkan satu hadiah tentu adalah sesuatu hal yang membuat hati bersukacita. Tentu membuat hati senang ketika dipilih untuk mendapatkan yang namanya hadiah. Ketika salah satu orang, misalnya amang inang, dipilih namanya masuk dalam list, ya, masuk dalam list untuk mendapatkan misalnya satu bantuan dari pemerintah, tentu itu membuat hatinya bersukacita. Tentu itu membuat dia senang. Begitu seandainya juga bila ada seseorang dipilih dia untuk memimpin satu perusahaan. Ya, memimpin satu perusahaan, dipilih untuk memimpin satu perusahaan. Tentu itu juga, amang inang, membuat hati bersukacita, membuat dia berbahagia. Tapi contoh yang saya sampaikan tadi, amang inang, adalah berbicara tentang konteks karena ada yang namanya embel-embelnya. Karena ada kriterianya, karena ada ketentuan-ketentuannya, atau karena ada syarat-syaratnya, mengapa dia dipilih. Misalnya, contoh yang pertama tadi yang saya sampaikan, amang inang. Ketika dia dimasukkan namanya di dalam list untuk menerima bantuan dari pemerintah, tentu karena memang dia layak untuk dibantu. Itulah kriterianya, itulah ketentuannya, itulah syaratnya. Begitu juga seandainya seseorang dipilih untuk memimpin satu perusahaan, tentu ada syaratnya, amang inang. Ada ketentuannya juga. Mungkin bisa jadi dari segi keterampilannya, dari segi yang namanya kepintarannya, atau dia dapat dipercayai, makanya dia dipilih. Artinya, sekali lagi, amang inang, karena adanya syarat-syaratnya yang tadi, makanya dia mendapatkan yang namanya hadiah, ya. Dia dipilih mendapatkan hadiah dan membuat hatinya bersukacita. Sekali lagi, itu karena ada kriteria, karena ada ketentuan-ketentuan atau syarat-syaratnya. Yang menjadi pertanyaan bagi kita, amang inang, adakah seseorang yang mendapatkan hadiah tanpa harus ada ketentuan-ketentuan atau tanpa harus ada syarat-syarat atau kriteria-kriteria? Adong do songon i, amang inang? Seseorang misalnya mendapatkan hadiah, tapi dia bukan karena ada syarat-syarat yang dia penuhi sehingga dia mendapatkan hadiah. Adong, angka amang, angka inang. Siapakah itu, amang inang? Hita ma halak na porsea. Kita dipilih. Kita orang yang dipilih untuk mendapatkan yang namanya hadiah. Apa namanya hadiahnya, amang inang? Didokkon turpukta do nangkin, i ma memperoleh yang namanya kemuliaan Tuhan Yesus atau keselamatan. Kita dipilih untuk memperoleh yang namanya keselamatan. Tanpa embel-embel, amang inang, tanpa ada syarat, tanpa ada kriteria-kriteria, Tanpa ada yang namanya ketentuan-ketentuan. Tapi memang itu murni daripada kasih karunia Tuhan kita, Tuhan Allah, melalui diberikannya Anaknya, Yesus Kristus. Itu yang membuat berbahagia, amang inang. Itu yang membuat bersukacita kita. Na gabe sungkun-sungkun. Boasa gabe marlas ni roha hita? Kenapa kita menjadi bersukacita? Karena mendapatkan keselamatan itu. Karena itulah tujuan dari semua manusia di dunia ini. Nang pe, amang inang, ugamo tetangganta pe, i do tujuanna. I do na dihirim nasida, itu yang mereka inginkan, yaitu keselamatan. Walaupun mungkin cara mereka berbeda, tapi kita sudah dipilih dan diberikan hadiah itu di tengah-tengah kehidupan orang percaya. Tanpa ada embel-embel, tanpa ada ketentuan. Bahkan, amang inang, bukan karena usaha kita, tapi memang semata-mata karena kebaikan Tuhan, tanpa memandang suku kita, tanpa memandang latar belakang kita. Na mora do manang daong, daong, ndang adong alani i. Tapi memang murni semata-mata karena kasih karunia Tuhan Allah. Inilah, amang inang, yang disampaikan Paulus di dalam teks khotbah kita di Minggu 21 setelah Trinitatis. Paulus menyampaikan kepada jemaat, amang inang, jemaat Tesalonik, bahwasanya mereka adalah orang yang dipilih. Orang-orang yang dipilih Allah. Bahkan nangkin angka amang, angka inang, didokkon do, dari mulanya. Allah sudah memilih mereka dari mulanya untuk diselamatkan, untuk memperoleh yang namanya keselamatan. Artinya apa, amang inang? Artinya adalah inisiatif Allah sendiri ingin menyelamatkan mereka. Allah yang memulai menyelamatkan orang-orang di Tesalonika tersebut. Tanpa Dia, amang inang, yang memulai, tanpa Allah yang memulai, orang-orang di Tesalonika itu mungkin pasti tidak mendapatkan yang namanya keselamatan itu, amang inang. Karena apa? Karena apa pun yang mereka andalkan, amang inang, apa pun yang diandalkan orang-orang Tesalonika itu tidak menjamin, tidak membuat mereka mendapatkan yang namanya keselamatan. Sekalipun seandainya mereka mau mengandalkan yang namanya kebaikan mereka, tidak akan mungkin mereka mendapatkan yang namanya keselamatan. Karena apa, amang inang? Apalagi konteksnya, ya. Sebelum mereka mengenal yang namanya Yesus Kristus melalui pengajaran si Paulus, ya, hidup mereka itu, amang inang, adalah kehidupan yang tidak benar. Itu yang mereka andalkan. Tidak mungkin. Ya, karena memang diajarkan si Paulusnya mereka tentang Yesus Kristus, ajaran Yesus Kristus, makanya mereka tahu hidup benar. Tapi sebelum diajarkan Paulus, mereka hidup tidak benar. Artinya, amang inang, tidak ada yang mereka andalkan. Apalagi seandainya kita mengandalkan yang namanya hidup benar atau kebaikan, tidak menjamin, amang inang, ya. Tidak menjamin yang namanya keselamatan kita dapat. Karena apa? Keselamatan itu adalah memang betul-betul murni kasih karunia semata dari Allah. Jadi, amang inang, boi dapotta haluaon i, keselamatan itu bukan karena kebaikan kita, tapi karena murni kasih setia Allah yang diberikan ke tengah-tengah umat orang percaya. Sekali lagi, amang inang, artinya Tuhan memberikan itu bukan karena ada syarat-syarat, bukan karena ada ketentuan-ketentuan, bukan karena ada kriteria-kriteria. Dan itulah, amang inang, Tuhan tunjukkan. Tuhan tunjukkan dengan mengutus dan memberikan izin kepada Paulus, amang inang, ya, untuk memberitakan Injil ke tengah-tengah orang-orang Tesalonika. Artinya, amang inang, dipilihnya orang Tesalonika itu adalah Tuhan tunjukkan melalui Tuhan memberikan izin. Tuhan mengutus yang namanya Paulus supaya mereka mendapat yang namanya ajaran-ajaran tentang Yesus Kristus, jalan keselamatan. Kalau seandainya, amang inang, Yesus Kristus tidak memberikan izin atau tidak mengutus yang namanya si Paulus ke tanah atau ke orang-orang Tesalonika, ke huta Tesalonika, pasti dipastikan, amang inang, mereka tidak mendapatkan yang namanya keselamatan itu. Alai, ala memang Tuhan mengizinkan dan mengutus Paulus untuk memberitakan yang namanya ajaran-ajaran Yesus Kristus atau jalan keselamatan, boi ma angka amang angka inang, diantusi nasida ma mendapatkan bahkan yang namanya keselamatan itu. Jadi, amang inang, artinya, naeng dohonon marhite turpuk i, Paulus datang ke Tesalonika, ya, bukan karena kebetulan. Bukan karena kebetulan Paulus memberitakan Injil ke orang-orang Tesalonika, tapi memang karena sudah ada rencana dari Tuhan dari mulanya supaya mereka mendapatkan yang namanya keselamatan itu, amang inang. Sian mulana do nangkin didokkon. Artinya, amang, sekali lagi, Paulus sampai ke Tesalonika bukan karena kebetulan, tapi karena rencana Tuhan supaya orang-orang Tesalonika mendapatkan yang namanya keselamatan itu, supaya orang-orang Tesalonika memperoleh yang namanya keselamatan itu. Las roha, amang inang, dipingkiri Debata do halak na asing, tarlumobi Tesalonika, ya. Las sian roha, inisiatif daripada Allah sendiri. Na gabe sungkun-sungkun, angka amang angka inang, yang menjadi pertanyaan, kenapalah si Paulus mengatakan bahwasanya kalian adalah orang-orang yang dipilih Allah? Karena berbicara tentang turpuk on, angka amang angka inang, berbicara tentang teks ini, Paulus mengingatkan mereka bahwasanya orang-orang yang dipilih Allah. Mengapa Paulus menyampaikan itu? Dalam rangka apa Paulus mau menyampaikan itu, angka amang angka inang? Dalam rangka untuk mengingatkan dan menyegarkan atau menyadarkan kembali supaya mereka betul-betul memahami, mengetahui bahwasanya mereka adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah. So tung lupa nasida. Karena begini, amang inang, karena adanya terkadang dia statusnya pendeta, alai ndang dirajumi nasida pandita nasida. Misalnya, dia pendeta, tapi tidak dia sadari bahwasanya dia pendeta. Di ulaon nasida angka na so denggan. Begitu juga seandainya dia sintua, tapi dia tidak sadar bahwasanya dia sintua. Diulahon nasida pe tong na so denggan. Begitu juga, amang inang, kadang-kadang udah umur 70 tahun misalnya, amang inang, ya, masih mau mengangkat yang berat-berat. Ndang disadari nasida, ndang dirajumi nasida bahwasanya ndang boi be. So tung encok annon. Kan i do tong kan? Makanya jotjot do angka ianakhon, Pak, unang be diangkati i, ndang boi be i. Kan i do tong. Diingatkan kembali, disegarkan kembali, disadarkan kembali supaya mereka betul-betul mengingat. Itu tujuan Paulus, amang inang. Supaya mereka betul-betul memahami bahwasanya mereka orang-orang yang dipilih. Kenapa, amang inang, sampai seperti itu Paulus mengatakan? Karena pada saat itu, amang inang, di dalam konteks nats ini, karena nats ini ya, amang inang ya, ayat 13 tidak terpisahkan dari ayat 1 atau pasal 2 secara keseluruhan. Di situ berbicara tentang konteks yang namanya ada ajaran-ajaran palsu. Ada ajaran-ajaran sesat yang muncul pada saat itu, amang inang. Sehingga mereka harus disegarkan kembali, dikuatkan. Walaupun ada ajaran-ajaran sesat, walaupun ada ajaran-ajaran palsu, jangan sampai goyang. Diingot ma bahwasanya orang yang dipilih Allah kalian, katanya, amang inang. Kalau orang yang dipilih, amang inang, tontu ingkon mangihuthon angka aturan-aturan na ditotophon do, amang inang. Misalnya mereka, misalnya gini, amang inang. Seseorang masuk ke dalam satu perusahaan lah, perusahaan ya, tentu dia harus mengikuti aturan main perusahaan itu. Aturan-aturan lain yang dari perusahaan-perusahaan lain nggak perlu diikuti. Ingkon aturan sian perusahaan i do yang harus diikuti. Jadi itu yang diingatkan si Paulus, bahwasanya tetaplah, nangkin didokkon angka amang angka inang di ayat 15. Boi do hita manjaha, rap manjaha hita. Bisanya kita membaca, sama-sama baca, amang inang, ayat 15. Adong do diboan hamu Bibel? Adong do, manang Alkitab, adong do? Ya, saya bacakan, amang inang, ya. Kalau nggak ada, ya. Iya, ayat 15 seperti ini, amang inang. Demikianlah firman Tuhan. Sebab itu, berdirilah teguh dan berpeganglah pada ajaran-ajaran yang kamu terima dari kami, baik secara lisan maupun secara tertulis. Artinya, amang inang, ihuthon ma, didokkon si Paulus, ihuthon ma na memang betul-betul aturanta yang kamu dengar, baik itu secara lisan maupun secara tertulis. Jangan ajaran-ajaran yang lain itu kau dengar, karena, amang inang, pada saat itu ada ajaran memang. Ajaran sesat itu muncul, yaitu begini, amang inang. Ada pertama ajarannya bahwasanya Yesus sudah datang kedua kali di situ, di konteks Tesalonika itu. Ya. Baru mereka ada berpikir seperti ini juga, ada ajaran-ajaran itu, kita kan sudah diselamatkan, artinya tubuh kita sudah disempurnakan oleh Allah. Kalau sudah disempurnakan, berarti kita sempurna. Jadi melakukan yang namanya dosa pun tidak masalah. Artinya, mereka melakukan segala aktivitas mereka dengan sebebas-bebasnya, tanpa ada yang namanya rasa takut, walaupun melanggar yang namanya daripada aturan-aturan yang ditetapkan oleh Allah melalui yang disampaikan oleh Paulus. Makanya, amang inang, dikatakan si Paulus di ayat 15 tadi, peganglah, berdiri teguhlah, dan peganglah ajaran-ajaran yang engkau dengar, baik itu melalui lisan dan baik itu melalui tulisan. Karena yang diajarkan oleh Paulus, amang inang, adalah ajaran kebenaran. Jangan ikuti ajaran-ajaran sesat. Angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Turpuk on pe, angka amang angka inang, paingothon hita, mengingatkan kita bahwasanya kasih karunia Tuhan Allah hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Tarlumobi ma, angka amang angka inang, di hita bangso Batak. Sahali nai, angka amang angka inang, tarlumobi ma i di hita bangso Batak. Tuhan izinkan, amang inang, dan Tuhan utus muson dan leman, amang inang, ya. Pada saat itu, amang inang, walaupun muson dan leman mati dalam memberitakan Injil supaya orang-orang kita, orang-orang Batak dapot haluaon, mendapatkan keselamatan, tapi Tuhan tidak berhenti sampai di situ. Kasih-Nya tetap berjalan bagi kita. Artinya, amang inang, aku mau mengingatkan, aku ingin menyampaikan kepada kita bahwasanya kita adalah orang yang dipilih. Hita halak Batak, orang yang dipilih, yang mendapatkan yang namanya keselamatan. Sekali lagi, amang inang, walaupun tadi muson dan leman sudah mati dan bisa dikatakan, amang inang, karena muson dan leman itu terhenti pemberitaan Injil, tapi kasih Tuhan tidak terberhenti sampai di situ. Diutus Tuhan do muse, angka amang angka inang. Ise do diutus muse, amang inang? Ise do na ro tu tano Batak pararathon hata ni Debata? Ise do, angka amang angka inang? Ise do? Nommensen, angka amang angka inang. Artinya, amang inang, kita bukan kebetulan dipilih Allah. Bukan. Tapi memang karena sudah rencana Allah untuk memilih kita dan memberikan keselamatan kepada kita. Alani, angka amang angka inang, ingkon las do rohanta. Itu kita dapatkan secara cuma-cuma. On ma parbue ni angka amang inang HKBP na bolon. Ndang holan sebatas di Indonesia, sahat do tu luar negeri. Bahkan boi dohonon angka amang inang, HKBP adalah huria atau gereja terbesar di Indonesia. Jala ndang holan sebatas Indonesia, bahkan sahat do tu Asia Tenggara. Artina angka amang inang, dipaingothon hita muse, disegarkan kembali bahwasanya kita adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah. Karena itu amang inang, orang yang dipilih oleh Allah, ingkon taingot ma angka amang inang, mangulahon manang berpegang teguh kepada ajaran nangkin, menentang ajaran-ajaran sesat. Tarlumobi mangulahon angka ajaran-ajaranna marhite hatana angka amang inang melalui firman Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Asa angka amang sahali nai, asa tongtong marlas ni roha Tuhan i. Ndang marisuang haluaon na pinasahatna tu hita. Amen. Tapasada ma rohanta, martangiang hita. Mauliate ma ale Tuhan di pasahat rohanami di denggan ni basam na tangkas jala patar dilehon Ho di tonga-tonga parngoluonnami. Tangkas ma ale Tuhan di ari pinarbadiam on, marhite hatam na badia i, na paingothon hami, na manogu-nogu hami ale Tuhan, bahwasana halak na tarpillit do hami ale Tuhan. Ndang kebetulan, alai memang nunga rencanam do ale Tuhan sian mulana mamillit hami, asa boi hami parsidohot dapotan haluaon sian Ho i. Antong ale Tuhan, ajari hami, asa hurajumi hami, jala huantusi hami, jala husadari hami, bahwasana tutu ma hami halak na tarpillit, halak na dipillit Tuhan ale Tuhan. Antong Amang na basa, pargogoi ma hami mangulahon hatam na badia i, i ma patuduhon hami bahwasana halak na dipillit Ho hami di tonga-tonga parngoluonnami. Asa marhite angka parngoluonnami ale Tuhan, angka parangenami na hombar tu lomo ni rohami, marsangap ma goarmu na badia i. Pos rohanami ale Tuhan, Tondimi ma tongtong manogu-nogu jala mangajari hami laho mangulahon hatami. Nang songon i pe ale Tuhan, hupasahat hami ma ngolunami, tarlumobi ma Amang na basa, tu minggu-minggu naung ro. Asa tongtong ale Tuhan, dongani hami, jagai hami, asa di bagasan las ni roha hami di na laho manguruti angka ari-arinami. Tarlumobi ma ale Tuhan di angka ragam pergumulan na ro di tonga-tonga parngoluonnami, hupasahat hami ma dirinami holan tu tanganmu na badia i, asa margogo hami jala marpos rohanami mandalani angka ari-arinami. Antong ale Tuhan, hupasahat hami ma diri dohot tondinami holan tu tanganmu na badia i. Jalo ma tangiang dohot elek-eleknami na hupasahat hami marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Martangiang hami tu Ho. Amin. Tauduti ma muse angka amang angka inang, marende hita sian Buku Ende nomor 435 ayat 1 dohot na mangihut, Huhut Papungu Pelean. Tuhanki. Tu Jesus sahat ngolungki. Jemaat kami undang untuk berdiri. Saleleng ni lelengna i, rap dohot endehon ma endengku naeng maruda. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki, Tondi na mangajari au, marlas ni roha au. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tapasahat ma peleanta tu Tuhan Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.